Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. W'o nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo, masaa ma Africa yumĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo. Nĩ na wĩkwatyo kana watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ wa kana, matukũ nĩ 6, mweinĩ wa 8, mwakanĩ wa 2026. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko kwa oyu. Tũkwate amwe katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Sisi tunataka wale chama yote ya one term ya hapa Mlimani, Muturi atuite zote, tutengeneze coalition ya hapa Mlimani ya vyama ya one term. Rigathi Gachagua kwenda atongoi ma ũlei mesũvĩe mũno kũtũmĩka nĩ President Ruto kũaany'a ũlei. Our investments in education are intended to ensure that talent, not family income, determines how far every child can go. President Ruto kwathana kwĩkĩa mĩvango ya kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Bali pia kulaani vikali mswada uliofadhiliwa na serikali, kuondolewa kwa kifungu cha 39 cha sheria ya uchaguzi. Kyama kya Safina kũvũthĩĩsya mũtalatala wa kũvĩndũa mwĩao wa kũtangaasa ũsakũani ĩmwe kwa ĩmwe. Andũ ala mekwasya aĩ mambĩĩe kũname presidential, I don't support it. Nũndũ no wasisye ĩvinda ya Kibaki 202, Kibaki anemiwe mwei wa 10, kula syĩ December. Na atongoi ma ũlei kũkũlw'a maikethĩwe na mĩtũkĩ kũtangaasa ũla ũkasindana na Ruto 2027. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ nĩ ũmanyĩthye, na tũtanambĩĩa vilingi wa maũvoo, nĩenda twambĩĩe na ĩkũlyo yitũ. O tondũ twĩkaa kĩla mũthenya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, twĩthĩawa na ĩkũlyo, na ũmũnthĩ nĩũkũlĩtye ĩ, nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ngalĩko ya ũlei kana President William Ruto ena mũvango wa kũaany'a atongoi ma ngwatanĩo ĩsu ya ũlei mbee wa ũsakũani wa mwaka wa 2027? Atongoi aa, evo Rigathi Gachagua, nĩmeũweta kana nĩvatonyeka President akethĩwa ena mũvango wa kwenda kũaany'a ngwatanĩo ya ũlei, na vala ũmũnthĩ Gachagua wakany'a atongoi ala me ngwatanĩonĩ ĩsu methĩwe me metho maikaanw'e nĩ Ruto. We nũkwĩtĩkĩlana na atongoi amwe ma ũlei kana President Ruto ena mũvango wa kũaany'a atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei twelekele ũsakũaninĩ mũnene wa 2027? Namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, wĩyambĩa na ndeto Mũtongoi TV na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Watũma ũtũmani, ndavye kana nũkwĩtĩkĩlana na atongoi asu, kana nũũleana namo, na nĩkĩ ũũleana namo, kana ũkwĩtĩkĩlana namo ĩũlũ wa kũaanw'a kwa ngwatanĩo ya ũlei. Nĩngwĩtha ndisoma maũtũmani maku twambĩĩe. Mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩwenda atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei kwĩthĩwa mesũvĩte mũno kũtũmĩka nĩ President William Ruto kũaany'a ngalĩkonĩ ĩsu ya ũlei. Akomanĩte na atongoi kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Subukia, kauntinĩ ya Nakuru, mũsyĩ kwake kĩsionĩ kya Wamunyoro, kauntinĩ ya Nyeri. Gachagua nĩwawete kana vai vata wa mũtongoi kana wa atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei kũvĩtũkana ĩũlũ wa kĩvĩla kya ũpresident, na maĩlĩte kwamba kũmbany'a kula na ĩtina kũneenanĩsya ũla ũkokĩlya kĩvevelo. O ta ũu, nĩwongela kana ve mĩvango ya kũmbany'a atongoi ĩlembetanĩ ya Mount Kenya kwĩsĩla kwĩ mũtongoi wa kyama kya DP, Justin Muturi, na kũseũvya ngwatanĩo ĩmwe ya kĩ-ũteti. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Aineenea mawĩkalonĩ make ma Wamunyoro, Rigathi Gachagua nĩwaweta kana no nginya ngalĩko ya ũlei ĩkale yĩ ngũnũ ndĩketĩkĩle kũaanw'a nĩ silikalĩ ya ũmũnthĩ. Aiweta kana atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei nĩmendee na ũthyũũka kũla me na aatĩĩi aingĩ kũmbany'a kura, na ĩtina atongoi aa kwĩkala vamwe kũmantha ũla ũkũkĩlya kĩvevelo. And I want to tell people in one term, be careful. Ruto can use some of us to start internal wars so that we lose focus on him. We must be very intelligent and strategic. And from the DCP corner, my guidelines and instructions are clear. Don't be distracted into small issues that are unnecessary. Let's focus on William Ruto and the people who follow him. Na mimi naomba, vile nilisema, kila kiongozi aende aconsolidate pahali ako na umaarufu. And mimi, that is what I've been saying, that is what I've been preaching. that kila kiongozi atoke nje, aende afunge. I was telling Doctor Kalonzo Musyoka jana, my cousin, wewe ulikaa na Raila na watu ya Nyanza for a long time. 15 years you supported them, wanakujua. Tusaidie pia kufunga kwa Wajaluo. Si ndio? Si Kalonzo atembee huko? Asaidie kufunga. And I have told my colleagues, let's not waste time in workshops, in seminars, in strategic meetings, nothing. Wacha kwanza tufunge. Tukimaliza kufunga, tukuje kwa hoteli tuulize sasa tumefunga, nani atatuongoza? Si ndio? Si iko namna hiyo? Kama we lock Ruto out of the country. O ĩngĩ nĩwaendee na ũmata atongoi ala me ngalĩkonĩ ya ũlei na maendee na ũsukuma kũvetanga kĩvĩlanĩ President William Ruto kwĩthĩwa na ũmwe vate mwanĩko na kũĩkĩĩthya ve mũuo kana kũneena na wasya ũmwe. Tusipigane hapa sisi na wenyewe. Umeona vile watu ya serikali wanafurahia watu wetu wakianza kupigania mishale. Mimi naomba watu wangu wale wa DCP, na nimemwambia hawa kina Methu na wengine, focus on William Ruto na watu wake. Within our one term movement, hata mtu akikutusi nini, wachana naye, kwa sababu kibarua iko mbele ni ya huyu Kasongo aende nyumba. We don't want negative energy. Fighting people within one term movement is negative energy. O ta ũu aiweta kana ngalĩko ya kĩĩmanĩ kana Mount Kenya nĩendee na ĩkĩa mĩvango ya kũneena na wasya ũmwe na kũtũngĩanĩa syama syonthe ila syĩ ngalĩkonĩ ĩno kũseũvya ngwatanĩo ĩmwe ya ũlei. Hii vyama ya hapa mlimani ni karibu 30. Karibu 16 wamenitafuta usiku, nasema, "Tumesikia umesema utamuomba Justin Muturi atuite pamoja," na wamefurahi sana. Sisi tunataka wale chama yote ya one term ya hapa mlimani, Muturi atuite zote, tutengeneze coalition ya hapa mlimani ya vyama ya one term. Na kwa sababu tumetukanwa na Duale, tunataka tukubali hiyo jina. Tunataka tuite the Heina Coalition. Wangapi wanapitisha Heina Coalition? Sasa my brother JB, please convene all of us hapa mlimani. Kwanza tutengeneze the Heina Coalition, mafisi wote ya kukula Kasongo na kumtafuna na kumumeza. Kasongo akuliwe asikuliwe, atafuniwe asitafuniwe, amezwe asimezwe. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Na mbee, President Doctor William Ruto nĩwaendee na kũkũnĩa maleve ũthũkũmi wa silikalĩ yake, aiweta kana kĩeleelo kyake nĩ kũtetheesya kũete nzĩa sya kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle na kũete wĩananu wa mĩkalĩle kwĩ Akenya onthe. Aineena kavinda kala wakomana na asungi ma kĩmbene State House mũsyĩnĩ wa Ilovi, President Ruto nĩwaweta kana nũkũete Akenya vamwe kũneenanĩsya vata wa kũkĩlya ũkwati na maendeeo ma nthĩ. Onesmus Kyalo na ĩlivoti. President William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩendeesye kwĩkĩa mĩkakati ya kũtheesya ngalama sya mĩkalĩle kwĩ Akenya kwĩsĩla kũalyũla ũkwati wa nthĩ, kwongela ũsyaĩthya wa lĩu na kũete mawĩa. President aiweta kana kĩeleelo kyake nĩ kũĩkĩĩthya Akenya nĩmethĩwa na maisha me kavaa. If you go anywhere, citizens will say they want us to address the cost of living, gharama ya maisha. Na gharama ya maisha itashughulikiwa tukipunguza gharama ya chakula, kwa kushughulika na mambo ya kilimo, ndio chakula ipatikane kwa wingi. Gharama ya maisha itashughulikiwa tukipunguza gharama ya masomo, ndio kila Mkenya aweze kusomesha watoto wake bila ya kuingia kwenye gharama. Gharama ya maisha itashuka pale tukiondoa ama tukipunguza gharama ya matibabu. Ndio sababu lazima tuwe na bima ya afya ambayo itashughulikia Wakenya wote. President nĩwaweta kana walany'o wa kũvathĩa kĩsomo kya ĩũlũ ilovia nĩkũetete wĩananu nthĩnĩ wa sekta ĩsu, vala ũkũweta kana amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ ĩla ya ũkwati mũnini mena ĩvuso ya kũkwata kĩsomo na kwĩendeesya nthĩnĩ wa masomo moo, vala waweta kana walany'o ũũ nĩwumĩtye mathĩna ma mbesa na kũnenge amanyĩw'a ĩvuso ya kũkwata kĩsomo. Mkiona katika sekta ya elimu, kama serikali tulikuwa na changamoto katika hiyo sekta, na wale watoto waliathirika sana ni watoto wa wananchi wenye mapato ya chini. Wale wadosi na wale wengine wanapeleka watoto wao kwa academy, mahali kuna walimu ya kutosha. Wale mashule yetu ya hasa kule vitongojini inakosa walimu. Gharama ya kuendesha board inakulipisha wazazi. Na ndio sababu tumefanya mambo manne kwa elimu. Jambo la kwanza, tulikuwa na shida ya walimu. Leo tumewaajiri walimu 120,000 kuhakikisha kila mtoto wa Kenya anapata nafasi ya kusoma. Ile Higher Education Loans Board Act, bunge, tunataka ipigwe msasa, tuhakikishe mtoto wa private security officer, kama mtoto wa rais ama waziri, akienda university, awe na pesa ya kusomesha bila ya kuweka mzigo kwa mzazi. Ĩngĩ nĩwaweta silikalĩ yake nĩkũseũvya ũmbano na ene nthĩ ũla ũkamete vamwe ene nthĩ na ene ianda kũneenanĩsya maũndũ ma ũkwati na wendeeu wa nthĩ. Wiki ijayo tunataka kongamano la Wakenya, mjadala ya Wakenya ya kuzungumzia uchumi na maendeleo. Tumezungumza siasa miaka nyingi, ama si tunajua vile sisi ndio mafundi wa siasa, ama? Siasa tunaelewa sana. Tunasukuma siasa mpaka inakuwa matusi, mpaka inakuwa nini, lakini siasa ndio inaendelea. Lakini sikizeni, my friends, siasa haiwezi kupunguza gharama ya maisha. Uchumi na maendeleo ndio itapunguza gharama ya maisha, ndio itafanya Kenya iwe ni nchi ambayo tunajivunia sisi wote. Nĩ ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twauma kaunti namba 47 tũthi kaunti 001, Mombasa. Atongoi kyamanĩ kya Safina kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩmeyumĩlya kũleana na mũtalatala ũla ũvanĩte kũalyũla mwĩao wa maũndũ ma ũsakũani, ũla ũkwendekethya nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC yĩtĩkĩlye kana yĩketĩkĩlye matangaso ma ĩmwe kwa ĩmwe kavindanĩ ka ũsakũani mũnene. Mũkwatanĩthya wa kyama kĩu kauntinĩ sya kĩsũanĩ William Ham nĩwaweta kana walany'o ũũ nĩ ũvathũkanu na katiba ka 2010, vala maweta kana kũvetangwa kwa kĩvengele kĩu kwĩthĩwa kwĩtumwa ene nthĩ matethĩwa na mũĩkĩĩo na nzama ĩĩ ya IEBC. Angelina Musee, livota witũ wa Mombasa. Maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, atongoi ma isionĩ kyamanĩ kya Safina ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ nĩmaleana vanene na wendekethyo ũũ wa kũalyũlwa kwa kĩvengele kĩu na kĩla makũweta kana nĩ kya vata mũno maũndũnĩ meũkonea demokrasia. Tu kupinga, bali pia kulani vikali kwa kinywa kirefu mswada wa marekebisho ya sheria ya uchaguzi wa mwaka 2024 unaopendekeza kuondoa sharti la Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, IEBC, kutangaza moja kwa moja matokeo kutoka vituo vya kupigia kura. Mswada uliofadhiliwa na serikali unaopendekeza kuondolewa kwa kifungu cha 39 cha sheria ya uchaguzi na kuweka kifungu kipya kisicholazimisha IEBC kurusha mubashara matokeo yanayotangazwa katika vituo vya kupigia kura zikiwemo za urais. Nĩmaweta kana kũvetangwa kwa matangaso ma ĩmwe kwa ĩmwe kavindanĩ ka ũsakũani kwĩthĩwa kwĩtuma mwene nthĩ alea kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo na nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC, na nĩ ũtonya kũothothea nduthi na ngusanĩsyo sya ũsakũani wa mwaka wa 2027. Mimi ninaweza sema kwamba itaathiri na ninapinga. Kwa shauri moja, ni heri watu, vitu viwe wazi, vionekane na watu waelewe, watu watakuwa na imani. Lakini vitu vikifunikwa, watu wasione na wasielewe, hatutaelewa. Hii itakuwa ni kama kuiba. Kavindanĩ kau, atongoi aa nĩmamakũlya ayumbe kũĩkĩĩthya maina asukumĩĩsya mĩtalatala mbungenĩ nĩ kumana na siasa na mawendi moo ene, ĩndĩ mavikĩĩe kũvĩtũkĩthya mĩao ĩla ĩkũvikĩĩa kũmũtethya mwene nthĩ na kũlũlũmĩĩlya mũuo wa nthĩ ya Kenya. Siku zote ikiwa kuna amendment yoyote kwenye katiba, lazima mwananchi anashirikishwa. Tunashangaa leo bunge ambalo liko chini yetu linaweza kupitisha mambo bila kumshirikisha mwananchi. Ilivyo ndivyo, amendment, bunge halina uwezo ya kuweza kuondosha kifungu chochote cha katiba ya Kenya, kwa sababu katiba ni haki ya mwananchi. Sote tumepigania katiba ile. Itakuwaje leo mbunge akae ajiamulie, yaani amwamulie mwananchi? Mbunge ni nani katika Kenya hii? Halafu, kuhusu kupeperusha matokeo ya uchaguzi, hilo ndio ambalo donda sugu tunalipinga kama Safina. Hatuwezi kubali, hatuwezi kubali. Ni lazima, ikiwa liko hilo jambo, serikali ingemshirikisha mwananchi kama wakati wa Kibaki na Raila, uchungwa na ndizi. Ikaletwa katiba mashinani, tukaipigia kura, ile iliyopita ndiyo sasa imeamendiwa na ikawekwa kwa sheria na katiba, tukafanya uchaguzi wa amani na halali. Kwa hivyo kama Safina, tunapinga kitendo hicho, serikali kuweza kufadhili jambo kama hilo. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũke vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Mũtai wa maũndũ ma mĩkũmũkanĩlye wa ngavana wa kaunti ya Masakũ, Nico Nyamai, nĩwathingĩlĩla kana ngavana Wavinya Ndeti nĩweeveteka vyũ ũkũlĩ kũĩkĩĩthya nĩweanĩsye mawatho ala wanengie ene nthĩ ma Masakũ, o na kũtw'ĩka mbunge ya kaunti ĩĩ kũvikĩa ũmũnthĩ ĩyaaĩsa kũvĩtũkĩthya budget ya mwaka wa 2026, 2027. Kavindanĩ kau, nake minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ kauntinĩ ĩĩ ya Masakũ, Catherine Mũtanu, nĩwavũthĩĩsye amwe ma ma MCA ala mekwasya kana ngavana Wavinya ndathũkũmĩte. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko wodinĩ ya Mua, Nyamai ĩngĩ nĩwaweta kana ĩla ĩmbeta ya Ũkamba yĩũngamĩte ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, savalĩnĩ yake ya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete. Karo Mũnyoki na ĩlivoti. Aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kĩmwe kya mboya na mathiko wodinĩ ya Mua vaa kauntinĩ ya Masakũ, Nico Nyamai nĩwamekĩĩthĩsya ene nthĩ kana ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwĩyũmbanĩtye ũndũ vatonyeka kũthũkũma ene nthĩ o vamwe na kwĩanĩsya mawatho make ala wanenganie vate kũsyoka na ĩtina, o na kũtw'ĩka amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ mbikĩa ya vu mayaaĩsa kũvĩtũkĩthya mbanjeti ya mwaka wa 2026 na 2027. It is too unfortunate kana ũmũnthĩ matinga maitũ mai lelũnĩ. Ward admin ũyu tũneena, ĩtinga ndena mauta ma ĩtinga, nĩkwĩthĩwa budget ya county ndyaĩsa kũvĩtũkĩthwa nĩ MCAs. It is too unfortunate kana syana ii syaĩlĩte ũsyoka sukulu, syana isu itũ syaĩlĩte ũsyoka sukulu. And as we talk, pastor, budget nĩmbĩtũkĩthye kũina bursary ila mũnengawe gavana Wavinya. Nĩtwaĩlĩte kwosa ĩvinda mbaitũ tamba ũvoyeana na tũivoya atongoi maitũ. Kũu mbaitũ ithyĩ, we are ready as a county government of Machakos kũthũkũma ene nthĩ ma Masakũ tũtongoew'e nĩ Her Excellency Governor Wavinya Ndeti. O kavindanĩ kau, Nico nĩwaumya wĩtano kũla kwĩ mbaĩ ya Mũkamba yĩendee na kũmũkwata kw'oko mũtongoi wa kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka, aiweta ta we ndongoi ĩla ĩtonya kũmathũkũma Kenya ũndũ vaĩlĩte, na kwoou ve na vata wa kũkwata Kalonzo kw'oko nĩ kana kwosa kĩvĩla kya ũpresident wa nthĩ ya Kenya ũnyuvaninĩ wa mwaka ũkĩte wa 2027. Na vaa Ũkamba twĩsĩ kana kamwene ketawa kakekatha. Na ithyĩ tũũngamĩte ĩtina wa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Na tũyasya kana Ũkamba ũũ is not for sale. Na Ũkamba ũũ ndũũthoow'a. Na nĩtwĩsĩ kana twĩ na mwanake waitũ ũla tũmbĩte akavika ũkethĩa kana now is a presidential material, is a presidential candidate, wĩtawa Doctor Stephen Kalonzo wa mbaitũ. Inyw'ĩ mwĩ ma Wiper? Mwĩ ma Wiper inyw'ĩ? Inyw'ĩ mwĩ na Kalonzo wa Musyoka? Nĩmũkwatie Kalonzo wa Musyoka na ngavana Wavinya Ndeti? Nake minista mũvĩanĩ wa kĩnandũ vaa kauntinĩ ya Masakũ, Catherine Mũtanu, nĩwavũthĩĩsye amwe ma amemba ma mbunge ya kaunti ya Masakũ ala meũweta ngavana Wavinya ndathũkũmĩte. Aiweta ngavana nũthũkũmĩte mwene nthĩ wa Masakũ ũndũ vaĩlĩte, o vala yĩngĩ wamakũlya maendee na kũmũkwata kw'oko na kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo. We work. Nĩtũthũkũmaa na nĩtũthũkũmĩte. Mwenye anasema hatujafanya kazi, have your mental analysis done. Na mũyĩekana na mama athũkũme. Eka kũuma mũtongoi. My friend, there is heaven. Na heaven is here and now. Mwĩtũuma, mũyĩuma ala matũngamĩe, na ĩkwatwa nĩ kĩndũ kĩtawa nĩ mũsũngũ lethargy. Wĩ wa lethargy weew'a ĩsyĩtwa ya Wavinya yawetwa ũyĩthĩa ũkwatiwe ĩkyũa. It is going to kill you. It It is not going to kill Wavinya Ndeti. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa wodinĩ ya Mua kauntinĩ ya Masaku nĩ Karo wa Mũnyoki. Saa 3 sya wĩoo itilĩkĩte ndatĩka 20 nĩ masaa ma kwamba kũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ, na maũvoo mbeange nĩmokĩte, ĩndĩ ndaendete nĩũkũlĩtye, nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ũlei kana President William Ruto ena mũvango wa kũaany'a atongoi ngwatanĩonĩ ya ũlei mbee wa ũsakũani wa mwaka wa 2027? Maũtũmani elĩ, ve mũndũ ũkwasya ndesa kũvuka nĩ Kadulu, na ĩndĩ ũngĩ akasya, yĩĩ, nĩw'o nĩngwĩtĩkĩlana namo, na ndawetete ĩsyĩtwa. Watũma ũtũmani waku, ndavya ĩsyĩtwa yaku, wĩtawa ata, na umĩte va. Tũma ũtũmani kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na ũyambĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlya ndĩmĩnĩ ya vilingi, nĩngũsoma maũtũmani maku kwa oyu matukanĩ. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nexus of Caregivers na asyai ma syana ila syĩ mamutha me mwanya vaa Kenya memũthokya kyathĩnĩ kya kũvingũa walany'o wa kũete vamwe asyai na syana ila syĩthĩawa na mamutha me mwanya na kũtetea aki sya syana ithi. Kyathĩ kĩĩ kĩkambĩĩa na ndambũka kana walk kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nginya sukulunĩ wa imwana wa Machakos, ũla wĩsĩkĩe ta Machakos Boys. Nĩ matukũ 15 mwei wa 8 mwaka ũũ, na mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ akethĩa e Her Excellency Governor Wavinya Ndeti. Kwa maũvoo mbeange, kũna simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0722816873, kana 0716556582. Together for inclusion, together for change. Inyw'onthe mwĩ athokye. Karibu nĩendee na kũmanyĩthya ũla waĩ MCA wa ward ya Emali Mulala, kauntinĩ ya Makueni, Nick Muthoka, nĩwakũlya atongoi ma ngalĩko ya ũlei maikethĩwe na mĩtũkĩ kumbũla na kũtangaasa ũla ũkethĩwa ayũkĩlya kĩvevelo kya ũlei ũnyuvaninĩ wa mwaka ũkĩte wa 2027. Aineena na andĩki ma maũvoo, mũtongoi ũũ nĩwawete kana ve na ĩvinda ya kwĩana ya kwĩvanga, na ĩtina ũlei ũyĩsa kũtangaasa ũla mekwenda mate na kĩvũvũ ũndũ kweethĩiwe ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2002. Ĩngĩ, Muthoka nĩwakany'a ateti ma ngalĩko ya silikalĩ na ala methĩĩtwe maikũnĩa maleve President William Ruto ĩlembetanĩ ya Ũkamba kana mayaĩlĩte kwĩthĩwa maendeesya ũteti ũsu ĩvindanĩ yĩĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ũkwĩyũmbanĩsya kũmantha ũtongoi wa nthĩ ya Kenya mwaka mweũ. Na ĩlivoti. Nick Muthoka na ũla waĩ MCA wa ward ya Emali Mulala aineena na andĩki ma maũvoo nĩwawetaa kana ĩvinda ya ngalĩko ya ũlei kũtangaasa mũtongoi ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident ungu wa ngwatanĩo ĩsu nyuvaninĩ ũkĩte yĩinamba kũvika. Na atongoi aa ma ũlei mayaĩlĩte ĩthĩwa na kĩvũvũ kumbũla ũla makakwata mbau. Andũ ala mekwasya aĩ mambĩĩe kũ name presidential, I don't support it. Nũndũ no wasisye ĩvinda ya Kibaki 202, Kibaki anemiwe mwei wa 10, kula syĩ December. Kwoou nĩwe wanemiwe katika presidential candidate. Kwoou andũ aa mekwasya meũtũsukuma ma ngalĩko ĩyo ĩngĩ, ma Kasongo meũtũsukuma mayasya tũ name presidential candidate. Meenda kũvalany'a kyũthi. Kwoou Mũkamba tũketha na wasiwasi kũmanya nũũ ũla ũkeka ayĩka ata. Na Kalonzo nũkũsupport, ona akasya, "Huyu ni president, huyu ni president." Martha Karua ni, hata yeye anaitisha. Wamalwa anaitisha kiti pia. Kwoou kĩla kĩvo, Kalonzo ndena tamaa, na nĩtwonie ũndũ wekie ĩngĩ ĩvinda ya Raila. A step down, mpaka a step kĩvĩla kya deputy president anenga Martha Karua. Nũũ ũtonya kwĩka ta kyu apart from Stephen Kalonzo Musyoka? Mũtongoi ũũ nĩwakũlya ene nthĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩthĩwa na ũũmwe na mayĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura kwa wingĩ kũĩkĩĩthya kana mena vinya wa kĩ-siasa nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene ũsu ũkĩte. O ĩla tũũthi twosya kula, twĩthĩa tũitetheesya Stephen Kalonzo Musyoka. O isu nĩla syĩndee katika national level, nĩ kana ĩla andũ mathi nzyĩma, kĩla mũndũ aendaa ũtee na ũtee, na maikomanĩa vaa mbee. Wasisya Gachagua nĩwaendie kũya Central. Wasisya Sifuna nĩmaendie Western. Wasisya Kalonzo twĩ vaa Ũkambanĩ, aivĩvĩthya. Kwoou ĩla tũona Kalonzo Musyoka e vaa mũsyĩ, tũikone atĩ amekuja kulala, hakuna kitu anafanya. Hapana. Enda ethĩwe e na ũteti ĩla mesa kwĩkala mesanĩ, mimi nina watu wangu nimewaweka sawa. Kwoou nithyĩ tũtonya kũmũsũvĩa twĩ na ituĩ na ngũmbaũ ta Nick. Kavindanĩ kau, Muthoka nĩwavũthĩĩsya kĩthito kya atongoi ala me ngalĩko ya silikalĩ na ala maendee na ũsukumĩsya mbaĩ ya Mũkamba kũlika kũla kwĩ President William Ruto, aiweta kana nzeve ĩla yĩ Ũkamba kwa oyu nĩ ya mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka. Akamba ala maendete ũtee na mũvango kana na nzĩa ĩla Stephen Kalonzo Musyoka wĩsĩlĩte, andũ asu nĩmekwasya andũ. Asu nĩ ala Mbivilianĩ twasyaa no ta ĩla kĩmamai, makathi na makasyoka. Nĩtwĩsĩ makasyoka nũndũ ũsumbĩ welekele vaa kwa Kalonzo. Kwoou ndaĩa nĩnenganawa. Kwoou ona wĩneena kĩndũ, wĩneenea Kalonzo Musyoka, amba ũsisya ũũ nĩ mũndũ wĩna ndaĩa nene mũno. Nĩ mũndũ wĩsĩkĩe international, na mũndũ ũtesa kũelekanw'a na andũ ala meũmũneenea naĩ. Kũnĩai kula, osei mbesa mũye, lakini kwĩsa kũneenea Doctor Stephen Kalonzo ũndũ ũthũku wowote, ati hajafanya hiki, hajafanya hiki. Wewe chukua pesa, kula, na ũyekana naitũ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamanthĩa Stephen Kalonzo nzĩa ya ũlika vaa State House. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Twauma kwa mwaka, tũthi kwa Ben Mũsaũ, vala ũkũtũelesya kana amũika kuma ndalanĩ ya Yatta kauntinĩ ya Masakũ nĩmamũkũnĩa mateve mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, savalĩnĩ yake ya kwĩtya kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ wa mwaka tũendete, maimũweta ta we waĩle kũkĩlya kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei kũsindana na President Ruto ũsakũaninĩ ũsu. Maineenea ĩsesonĩ ya kũandĩkĩthya amemba eũ ma Wiper na kũvingũa ovisi mweũ wa kyama kĩĩ kĩsionĩ kya Kĩsiiki, amũika aa matongoew'e nĩ ũla ũtangaasĩte kũkitya kĩvĩla kya MCA wodinĩ ya Ndalani Fresh Kitusawa na Catherine Ndinda, ũla ũkũmĩlĩlya mataa MCA wa Ĩkombe, nĩmatũla mũtĩ ũtongoi wa President Ruto, maiweta ta ũemetwe nĩ kũthĩnĩkĩa mathĩna ma ene nthĩ. Ruto! Amũika ungu wa kyama kya Wiper Patriotic Front nĩmamũkathĩĩa Doctor Stephen Kalonzo Musyoka tawe waĩlĩte kwosa kĩvĩla kya ũpresident mwakanĩ wa 2027, na tawe waĩle ũnengwa kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei, na vala matũla mũtĩ ũtongoi wa President William Ruto. Nataka Kalonzo akuwe president, na atakuwa president. Hiyo tushaapisha, atakuwa president. Kalonzo the sixth, milele, sawa? Kalonzo atakuwa president. Tutake tusitake, atakuwa president. Tushakubaliana hiyo? Maineena kavindanĩ ka kũvingũa maovisi ma Wiper na vamwe na kwĩyĩandĩkĩthya kyamanĩ kĩĩ kũũya Kĩsiiki Yatta, amũika aya meweta Kalonzo nowe mũtongoi ũla ũte na nzũa sya ũlũsani na wĩthĩĩtwe aikwata mbau mũtũtia Raila Odinga. Sisi kama Wajaluo tunasema asante sana. Mmesimama nasi miaka 15. Tunasema asante kwa sababu mlisimama na sisi 2013 wakati wa CORD. Tunasema asante. Tunasema asante, mlisimama nasi 2017 wakati wa NASA. Tunasema asante. Mlisimama nasi 2022 wakati wa Azimio. Bado sisi Wajaluo tunasema asante. Na nyakati hizo zote, kabla Raila Amolo Odinga aage dunia, aliishi akiita Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndugu yangu. Kila nyakati alikuwa anamuita ndugu yangu. Kila nyakati alikuwa anamuita ndugu yangu. Sisi kwa mila na desturi yetu kama Wajaluo, yule ambaye ndugu yako akienda, yule ambaye amekuwa ndugu yake ndio anachukua usukani akuwe baba yako. Aya nĩmaweta vena vata wa kũsakũa atongoi methukĩĩsya mavata ma mwene nthĩ, na President William Ruto ndaĩlĩte ũnewa mwanya wa kũtongosya ĩngĩ. Mũikambangwe na andũ meũka maimũkengaa, maimwĩa Kalonzo ndena vinya. Kalonzo ndena mbesa, ĩndĩ mbesa sitũ syĩmũkwatĩĩa vyũ. Na mbesa, nũndũ mesĩ kũya, nĩmwĩsĩ ũu. Metala ala moyĩte makatala mpaka makavũsya mitandao makethĩa Kalonzo kũwoneka. Makavũsya mpaka stima maisye kana nĩmesaĩkĩa Kalonzo vandũ ayũya makethĩa Kalonzo witũ kũwoneka. Na ĩla kũnaendiwe kw'onthe ona kũya kwa Gachagua, maimantha mũtongoi. Manethĩie mũtongoi nĩ His Excellency Stephen Kalonzo wa Musyoka. Asikũlyai ata? Nũndũ etwa a clean man with a clean path. Mũndũ ũme mũlũngalu, ũla ũlũngalu wa Yeova. Mũlekya kyumba itũ mũkeka ata? Mũikatete ũkengwa. Nĩmwew'a? Ithyĩ twĩasya andũ ma Kĩsiki tikĩtĩkĩla kayelo vaa. Mwambonye iketha mũyĩtĩkĩla kayelo. Asyai one term. Ala mwĩ ngolovanĩ, no mũmanya one term. Kana mwenda mũkathawa maaũ. Mũyĩsĩ twaiwe twathawe maaũ twaneena. Nĩmũkwĩtĩkĩla? Nĩenda ũmũyo, ithe ko twenda mbaĩ mbee. Na mwaitũ ala mũtesĩ, kala kana kenyu ketawa Kalonzo wa Musyoka. Nĩko keũnewa kĩvendela kya ũtw'ĩka mũsumbĩ waitũ mwaka ũya ũkĩte wa 2027. Twĩ ĩmwe? Nĩmwĩw'a maũseo asu? Na ĩndĩ amina ũnewa kĩvendela, tĩkamũnenga kura sitũ syonthe ndu, nĩ kenda tũmũtw'e mũsumbĩ. Na atw'ĩka mũsumbĩ, tũketha twatetheka mbaitũ andũ ma Kenya na mbaitũ andũ ma Ũkamba. Nĩtetĩkĩlana vau? Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tũkũanĩe ngea tũthi kũya Makueni. Myaka 13 ĩtina wa silikalĩ sya mĩtiũko, ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni meelesya kana ve na thĩna wa ũthũkũmi nthĩnĩ wa mĩvea ta mũvea wa ũiiti na nĩma, mayĩelesya kana masivitalĩ maingĩ methĩĩtwe mate na ndawa, kũu aĩmi na mũno ma matunda maendee kwĩkala na wia ĩtina wa maembe moo kwoa kwa kĩlungu kĩnene mwaka mũvĩtu. Ene nthĩ aa maineena na mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, Mũlei Mũlinge, meelesya kana ve na vata wa maseneta kũthũkũma wĩa woo wa kũthũima wĩa wa magavana, kĩndũ kĩla mekũelesya nĩkĩkosekanĩte kauntinĩ ya Makueni. Emmanuel Mwang'ata nĩ ũmwe wa ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni vaa ayĩelesya ũlũsani nĩ ũmwe katĩ wa maũndũ ala mathĩiw'e silikalĩnĩ sya mĩtiũko ĩtina wa katiba kaimbya ka Kenya kũvĩtũkĩthw'a mwakanĩ wa 2010. Unapata mtu ameingia pale kwa nafasi ya kuwa katika ofisi ya serikali, lakini badala ya kufanya kazi, huyu mtu ameshikilia mambo ya kutafuta pesa ni kwa sababu ya kuweza kujipanga katika mambo na siasa. Kwa hivyo, devolution ikifanya kazi, pia mimi ninaweza nikasema viongozi ambao watakuwa wamechaguliwa kufanya kazi kwa serikali za kaunti ama serikali kubwa, waweze kuwa pia wamepewa kiwango ya at least miaka 10, ndio iwe hata kama kuna ufisadi utakuwa, inakuwa kwamba sio ati mtu amefanya kazi na anatarajia baada ya miaka 4, kipindi yangu ikiisha kuisha, siasa zikikaribia, mtu aweze kuresign ndio aweze kuingia katika mambo ya siasa. Vaa Steve Mwangangi aelesya mũvea wa ũiiti nĩ ũmwe katĩ wa mĩvea ĩla ĩthĩĩtwe na mathĩna vyũ silikalĩnĩ sya kaunti. Vaa ĩũlũ ya ũkosekanu wa ndawa ũla wĩthĩĩtwe ũikũsĩwa masivitalĩnĩ maingĩ ma kaunti ya Makueni. Hapo miaka 10 ya kwanza tulikuwa tunafurahia, hospitali zetu zilikuwa na madawa, zilikuwa na kila kitu, lakini hii awamu ya tatu naona imeanza kuwa na shida, haswa upande wa madawa. Unaenda unakuta hata kupimwa, hata kufanya nini, saa ingine hata unaweza tumwa nje kwamba ukanunue madawa. Ambulances zilikuwa nyingi, lakini tunaona saa hii zimeenda chini. Upande wa agriculture ama kilimo, tunaona bado kimedidimia. Tunaona wakulima wetu wa maembe hawana soko ya kuuza hii bidhaa ya maembe, bado wana taabu na bidhaa nyingi tu kwa jumla hapa Makueni, machungwa, figs, tunaona kwamba hatujapata ile soko ambayo inastahili kwa wakulima wetu. Mwakanĩ mũvĩtu wa mbesa, silikalĩ sya kaũntĩ syatengeiwe silingi bilioni 415 kuma mbajetinĩ ya silikalĩnĩ ya katĩ. Mbesa ila inongelekile mwakanĩ ũũ kũvikĩa bilioni 428. Ene nthĩ maweta nĩ ĩvinda magavana kwambĩĩsya kwonany'a wĩa woo namo maseneta kũeka kũthi ũkomonĩ ũmwe na magavana. Barabara zimetengenezwa, lakini bado si kile kiwango ambacho tunatarajia. Hazijafikia ile standard ambayo inatakikana. Tunaona kwamba wamejaribu, lakini bado kuna mengi yanayohitajika ili kwamba wakapate kufikia kile kiwango kinachohitajika. Tunaona juzi, tumeona baisikeli zinatolewa kwa kwamba zikapate kuhudumia wagonjwa. Baisikeli haiwezi ikabeba mtu. Nikaendesha baisikeli nibebe mtu, haswa huku kwa mahali kuna milima huku kwetu. Kwa hivyo tunaona, na pia wengi ni wamama ambao wako kwa hii, hawa madaktari wanaohudumia watu huku vijijini. Kwa hivyo kunahitajika kitu kama motorbike ama anunuliwe kagari kadogo tu at least. Siku hizi tume advance. Maisha inaenda juu, haturudi nyuma bwana. Mũtongoi TV kuma Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Mũthya nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper na ngwatanĩo ya Azimio, Kalonzo Musyoka, nĩwathuthya nthĩ ya Sudan kũkunĩkĩla ĩngĩ weũ mwamũlo wa kũkũna mũũngũ kũtwawa kwa mayani nthĩ ĩsu kuma vaa Kenya. Aineena kavinda kala wakomana na kĩtuĩ kya nthĩ ya Sudan vaa Kenya, Ambassador Kamal Jabara, maovisinĩ ma kĩtuĩ kĩĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi, Kalonzo nĩwaweta kana mũũngũ ũũ nũkũnĩte vanene sekta ya mayani vaa Kenya. Hosea Kĩmanzi na ĩlivoti. Mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, aineenea mawĩkalonĩ ma kĩtuĩ kya nthĩ ya Sudan vaa nthĩ ya Kenya, nĩwaweta kana mũũngũ wa ũtandĩthya wa mayani katĩ wa nthĩ ya Kenya na Sudan wĩthĩĩtwe ũkũno mũnene kwĩ aĩmi ma mayani vaa Kenya, kwĩthĩwa nthĩ ĩno ya Sudan ĩthĩawa na soko mũnene wa mayani ma aĩmi ma Kenya. We have lying in Mombasa in excess of 3.4 million kilos of Kenyan tea destined for Sudan, which has actually been lying there, branded for consumption by the people of Sudan who love Kenya tea. But because of the hostilities, mainly the support by this government of William Ruto, the support they have given to the RSF, the government of Sudan had to react to that situation. And that reaction has brought suffering to not just the tea lovers of, drinkers of Sudan, but the Kenyan tea farms. O wĩ o vo, Kalonzo aiweta kana ũneenany'a na kĩtuĩ kya nthĩ ĩsu ya Sudan na atongoi angĩ nĩ kũkũlya silikalĩ ya Sudan kũvetanga mũũngũ wa ũtandĩthya ũũ wa mayani ma nthĩ ya Kenya nĩ kana kũendeea kuna aĩmi ma mayani. Aiweta kana ũkwati wa nthĩ ĩno wĩkwatasya mũno mũvea wa ũĩmi. But today we came to make a special plea through His Excellency Ambassador to the government of Sudan to consider the plight of the suffering Kenyan tea farmers. As we speak, over 4.9, nearly, I think 3.4 million. And this is a major sector. We are an economy that relies heavily on agriculture. And if this government continues to exhibit hostility towards the government of Sudan, then this is the result. But on behalf of the people of Kenya, I've made a special plea, which I hope will reach even President Burhan himself, that this ban be lifted, even if for at least 1 year. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Ĩsu nĩyo yatũvikya mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 3, ĩndĩ ndaumaalĩte nĩũkũlĩtye atĩĩ, we nũkwĩtĩkĩlana na atongoi ma ũlei kana President William Ruto ena mũvango wa kũaany'a atongoi ngwatanĩonĩ ya ũlei mbee wa ũsakũani wa mwaka wa 2027? Ngalĩko ya Facebook ve mũndũ ũkwasya Mũtongoi TV, Ruto ena mũvango ũsu ĩndĩ ndavuka. Ũnwetawa Jairus Wambua kuma ngalĩko sya Kyambuko, Masakũ. Na ĩndĩ ũngĩ akasya Kalonzo tosha, Ũsu wĩtawa Faith Kĩmeu ngalĩko ya YouTube, nayo 23915, ve na maũtũmani kauta. Ve mũndũ ũkwasya ni lazima Ruto, kana nĩ lasima Ruto aete mwaanĩko, lakini mũsimamo no ũla twĩsĩ nĩ captain wa Ikanga Volleyball, Laban Musyoka. Ũngĩ akasya ona aany'a nĩ one term, enũke na ũvũngũ wake nĩ Bundi Mutinda ngalĩko sya Kĩsiiki. Na ũngĩ akasya ĩĩ ena avuya nũndũ eona makwatana akavalũka kwakya emantha ũndũ meũvalaana nĩ kenda asumbĩke. Ũsu ndanaweta ĩsyĩtwa yake. Na ĩndĩ twĩminũkĩlĩĩlya ve mũndũ ũkwasya Ruto ndena kĩndũ ũnesa kũneena ĩũlũ wa kũaany'a andũ ma ũpinzani. Ninye Shem ngalĩko sya Kĩnyĩlĩ Kĩtui. Okay, nake nĩkwatĩa ũnũtawe wa mũthya yasya, ndikwĩtĩkĩlana nenyu mbee Akamba twakengwa myaka na myaka, twamũkĩe. Ũsu wĩtawa Michael Mũtũnga kuma kauntinĩ ya Kitui. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o ũtũmani wa mũthya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Na nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtha watambany'a nakwa kuma nambĩĩe vilingi wa maũvoo nginya vau navika mũthya. Sharon Ndinda alyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane Wakyumwa kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa tweekĩwa yĩ kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo. Ĩndĩ kwa oyu, tiwa nesa kĩwĩoo kya kwaĩla.